Berry, la conejita, salió feliz de casa con su cesta. En el bosque se oían los sonidos de los animales más madrugadores. Recogió setas de muchos colores, rojas y blancas, moradas y naranjas. Después, se acercó a unos arbustos. Allí encontró arándanos y frambuesas. No pudo resistir comer algunas. Solo recogió las que estaban limpias y bonitas. Después, se marchó a su casa, feliz de todo lo que había encontrado. Al volver, lo primero que hizo fue encender su horno de leña con una cerilla para que se fuera calentando. Después, sacó la harina y empezó a amasar con fuerza. Apretaba, giraba, doblaba. La masa quedó suave. La puso en un molde y la metió en el horno. Mientras se cocinaba, Berry se sentó en su hamaca. El agua en la tetera empezaba a hervir. Escogió las mejores bayas para la tarta. Cuando la masa estuvo lista, Berry eligió las bayas más bonitas y las puso encima. Luego sirvió el té en su taza. Se sentó en su silla y comió la tarta despacito. Berry estaba feliz, disfrutando las pequeñas cosas sin prisa, y deseando volver de nuevo al bosque.